Tini bo jaga norok tini phai mosalai tonglai tu tongthoklaikha. Bo da bo jaga bo. Oja mosai tongo. Tipra motha Kwplai nong hoina tini mosalai tonglai kamai tongthoklaikha. Ge tini nong konek jorti khujing khana. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.